Kadam pini Karbi Anglong Autonomous Council atumpen town committee election ka padu puthak litum hindu pondo lapen Karbi Anglong Autonomous Council along lapen town committee election along kacepate dun aracari song atuma phantani litum ningduglo athe pinier ni song ko raplipen kache song along abangke ladak inglong asode si vut choklong chot nangji lapen thul long chot nangji po puthak si ni litum chisong ponlo lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council long non dobom IMSC aphan positame litum pen la bange thoma me si aphan positame ladak sikshidul area long ke ladak thur longli po puthak sini litum case people lo sitame pinier ni bang ningduk me melam kapre racharya song atum ta dulu ladak sita hala so racharya song atum ta nona bang pinier ni bang ke alang litum bang non tribal atuma phana bang ta ticket ki pipon bang ningduk pigan lapen ke la so puthak ke ilitum kadogo beta arpudu la so puthak ilitum silang nu charnangji lapen ilitum la so puthak ilitum je song vek nangi non ki thur mi ri soi jang atum lapen ke la so puthak ke kadogo be nili det tong arpu kali la so ka che song along bang ke ilitum kadogo be non ki thur mi ri soi jang pen cheng no kadogo beta iklai vet pen si che song ponangji tasi ke dam tang Karbi Anglong Autonomous Council atum kichok che lama puthak ilitum 2016 pen ilitum kadogo beta che song pon lo hala so ka che song pon bang ke sikshidul area long bang Karbi Anglong Autonomous Council ar look apar lupon bang ke ladak inglong aso tetsi election pot joglong chotnangji lapen ke election ta thulong chotnangji pusini tum jong ponlo lapen hala so ki jong ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council atum ki claim klik lapen ka pachun che puthak sip ilitum ason ka che song pustami ilitum rata theng nu paklang nang lo lapen ke hala so ka che song tet pen apit pustami ilitum chilang no dak an rengang jangan che song tet apit pustami pinier ni bang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum bang ke la so ka che song puthak RDPP pen non an positami la so electoral rule bang prepare pon pedal la si la so puthak si nilitum aman ke do Guwahati High Court long lam hoi pidam lo lapen lam hoi pidam det pen apit Guwahati High Court pen positame la so kang sai bang pilo che 6 schedule to the Indian constitutional arona teng pen paragraph 2 sapara 7 ateng pen akimi aron chi silamon election kapadoji aphan pulo sita pinia ni anta Karbi Anglong Autonomous Council atum la so aron bang ta silam leder lo lapen ke non ke do bom aron bang ke aron ri pen si paparon pon bom lo lapen ke la so joini pen si aku la so aron pen la so aron ke obsolete rules lo pujong et pen apisi non pinia ni bang ke la so aron ateng pen si Karbi Anglong Autonomous Council atum hala so aputhak pinia ni bang ke town committee election ta notification pidar lo lapen hala so notification ki pi ke la ke chokche athe itum kadogo beta chini lo aman ke do high court pen mata aron chi silam non pulo lasi aman ke do high court aphan arkan pet pen si pinia ni bang ke aron ave pin pen si election kapadu ason si mandato lapen ke hala so election aphan itum song ko rapli tum bang che don dun dekte lo lapen ke laso election na bang ke song ko rapli pen ka cherap ka chito tum an ke pini abang ke laso election na puthak ningduk che paklang ponlo lasi laso tak taksi dolang isi ningduk me melam ratchari song atuman kopi potsi alang litum munthi pon pedan ma lapen ke ilitum ratchari song atuman ta ki jong nangji alam the do koklo athe alang litum party po men pen pinier ni bang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum Karbi Anglong Autonomous Council pencheng lok non dobom
regional party pusi cekrong lo ASDC atum HSDC atum lapen ke aku kongres atum penceng lo kadok we aracarya song tapi niani bangke itum kace song han panungkuk si vote election non town committee election kace pate chondun pro lo lapen hala chondun pro chota kalilang tiket ki pia bang ta song ko rapli tum han panungkuk lapen inglong so tum han panungkuk si piniani bangke non tribal atum apansi non tribal atum apansi piniani bangke tiket tapi pon lasi la non tribal atum han tiket ki pi pon aputhak ni tum ning duk cepak lang pon lo lapen ke ladak jongsi kewang jilangan ni jongsi ili tum akar biang long ansu si pating thur ponji lapen ke ili tum inglong so tum aphan kacari ponji pulo tang te nili chuni rikang tung bang ke hello non ki thur mi ri sui jang atum bang arpu en ponang po lapen deng ponang po ili tum jongsi thuthe ili tum jongsi chisong se ili tum jongsi arjabji pulo tang te kewang jilangan ni bang ke penaan sung pon lang lasi laso aracharia song atum hanjong si ke kroya tum du pulo tang te laki ning dug me melam lo karbia khaya phan ke muke bang jilang hoda bang ke khaya farman itum hanang ke claim pon ji atum kalidata son si litum thek pon long lo athe non kelang bom itum ka chinia teng pulo tang te laso town committee election along non do bom election pini vote jok pon bom lo lasi hala so vote ke jok pon bom election na bang ta ning dug me melam pini ani bang ke ang tanpen ke wang asu non tribal atum si hata put ke jok ke ong sila son dak taksi nili pukang tunga bang ke lalo ladak kar biang long along ke do racharia song tu khai farman pini aparti penchi o haiji mata nili kar jukang tunga bang el hello athe la tum ke hai hello lapen ke la son claim plelo lapen ke non tuliram rong hang ke japon tim kar biang long atum pusitame ang hoi pen chi o hai he tapi ni example paklang pon lo AGP atum piniani khaya joni alang litum abangke ministry pen pusle me alang litum sun tuglo lake khaya joni la sonsi litum lake litum chorore one alang litum aphan choro wek nangji la sila son dak thak kar biang long autonomous council ke japon a CM atum sikshidala ron teng pen itum electoral rule prepare long ledet la pen itum around chislam long ledet po joni pen alang tum ing hoi cheo haiji mata la sili tum lake itum ke jong nangji alam no piniani bangke jong si ahok pet alang tum karbiang long arad aphan ting honduk pulute piniani bang alang litum claim dat nangji apolo ta piniani claim dat lo la si la son tak si piniani hemprek le hang posita me hemprek ke hang pu alam the ningje dun chot MP MLA tum parliament session along ningje dun chot pele hemprek ke longji kali la si nili ke jong kang tung ke lalo jong si ahok pet kar biang long autonomous council atum ta hemprek la pen ke sikshidula rona teng pen kapak lemji phan aning hang la pen la soja kong pa dower nang ji pa ning hang pulu tang de piniani bang alang litum claim khud nang je polo aman ke do high court rona teng pen sin itum kam ke claim lo la pen ke halaso aman ke do high court phan respect pia jone pen si piniani bang ke electoral rule ta in than pe lo puta kapat hiat hai da lo ta piniani bang ke kar biang long autonomous council pen chenglok kar biang long 1951 pen non puan racharia song atum dolo hala so racharia song atum si council lang chari bom wang bom lo sita hala tum non puan da claim play lang je sikshidula rona teng pen si ladak wo jog long nang ji electoral rule prepare nang ji sona bang sab ta claim play lang si hala tum pinia ni bang ke song in ko repli atum la so puthak si song nang kok lo lapen ke la so puthak ke aron ke dukok asi aron dokok pulut ili tum kace songware nangji laben opinion ni high court long dan ta kes ki pidam nangji allah ma masi avelo alang ni tum ke claim aja kong dolo tapi ni ani ko pipo si claim hai hedel jong si claim hai he kar biang long jong si siksidula rona teng pen cari pon thek the man me plang play pulut ang de alang ni tum piniani ko pipo si ladak kar biang long autonomous council kacari ang hoy long kang ni verji phana lang tum ani hang asi hala tuma phan non ke dam tang BJP pudet kalilo ASDC ta ladak ahudisi government nang dolo ladak congress ta government nang dolo
lapen ke kaprek a political party ta nang dolo ta pinia ni anta ladak so pota ke claim ji phana ning hang he te lahelo ma hokpet karbeng long autonomous council long kacharia tum lahelo ma ke claim ke ilitum karbeng long a khai phan kupisi isi kaching thur dolo langnam sinang khai phana joni pinia ni bange telangana mla mp to ma bangke angton chiri jai ne thai hempre ka joni tapi ni ani karbeng long a cm em mp mla tum resign der hai ma hai he lapen ke nono bang langamo khai ka ching hon a leader sina ilitum long ke nangji lapen ke khai ka ching hon a leader ke ilitum non da thek long lo kadog beta ilitum chini dak lo a hokpet regional a blood a thinking dop lu tang te pinia ni bang ke ladak isi long klam long wangom lapen ke hala so long klam long bang ke itum ing long so farmansi itum arjab nang po hala so karja biya long bang pinia ni cm tuliram rong hang aphan dan non da pordola prabjin pen karbiang long autonomous council along akimi aron kasilam jepan lapen ke la kapachun serak jepan sini lihin pen chuning ripon lo athe 13 January pen a filup lo tang te tum song ko rapli pen atum positame the dung ka chi song dopo lapen ke la so ka chi song long bangke kupini penadet positame ka do we responsible ta karbiang long autonomous council to mansi ilitum jongnang kokpo lapen ke prabjin pen niligi pukang tung bangke lalo la jongsi ili to makai cherai nang lang pulutang te kecheng ke party ban pa thera prabjin pen il tom electoral role sikshidul aron teng pen inglong so that si vote jok long chot nang ji po thak si ili kato go fan chuni ripon no lapen ke la so pu thaga bang ke kato go beta adn pen lapen ke la rat charya song to ma pani pini ili tom karjunang ya pornang le lo asi halas kato ko be afan poste me litum arjunang po che party along le do poste me jata political party le do posita me khe kaching hon halas so kaching hon abang ke nang soji piniani bang khe longri long patpu ilitum kapre ka song atom ben litum cherap cheto pen che song pon bomlo sita me labang kali de nei kecheng si ilitum abang ke methang along ri methang adim along ilitum kecheng si ko son si ke cherai kom di ma hala bang ilitum mathanang la athe ilitum khai ke all India basis ang mongta asapet ili tom ke kuan lang lup lo tang ke India ang kang ke to makai lo ki jumnai le pudet rechok lapen ke la so khai phan itum ko so sia protect him nang ya ma ban silang ta ili theglong lo pinian ya bang ke mane racharya song to ma bang ke karbiang long ke do minorities to ma phan pusi pupu minorities ke ko ma lo pui bengali ta ho bihari ta ho adivasi ta ho halau itu masih minorities bu tai pinian ilangam senang bengali son ta kapre gadim long ta latuma state tu asiem tu mp a minister penjeng lo kado go itu ta hala tumba bangke minority pusi pu bamlang dak kar benglong racare song tumke asi labang isi manghumi me alam ilitum makai ilitum ke kiwir po lapen ke ilitum ke do thai mata ve po ta piniani bangke kapre ka tomasi ilitum hon pom pom lang la sinili pudamia bangke kechengsi itu makai pan cerai sina ladak party pulam langnam nang ne ladak ilitum kechengsi bangke itu makai koson si kecerai nang ji ma ilitum labang arjam nang la ladak pe na fit kali pulutung ilitum jata klemun ni sila so keche songalong anutin ta arpu dolo lapen ke halasok arpu ke do long chot arpu ke do atuma phanta ni lichuning repon lo lapen ke ni liki pukang tunga bangke la comfort zone ilitum ka do beta la comfort zone si ke do ning ha halasok comfort zone ben nang bar nang po nilihin ben chuning rikang tunga bangke la si comfort zone along do bom lo plotang te ongdung atuma bang la so lama bang ning je verti te la so ka che song apo thak ke nilitum ta support lo lapen ni pachun vek nang po lapen moral support ke dolo la so support cho da bang nili pudame bang ke la comfort zone ben a support bang ke nang nilu asi pini ya bang ke si for ki mutok nang pini itum non ki thurmi ri so jang pen cheng lok ka do bang ke bang a khaya teng pen ili tum ka chepati dunji along isi along klam along ke bang ji pulutang te ili tum isi ve de klai ve donang lang ili tum kapre ka khai tum hani ili tum nek choi ta hai lapen jong ta hai sita ili tum khai afan ke bang atum ang tan pen atum bang nang kang nek choi lo
te piniar ni bang ke ladak ang tan pen bang posita me sakuri tanang klem long piniar ni bang ke mane ang tan pen ke bang amar maria tum si bahari bahari kontraktor nang bantang lo la son lo blutang te ke bang jilang huda bang ke ilitum katu we posita me ilitum elong li philang ta la son si jore puma la sinang ne lo la hi rat chari asong tum ke klem ke chok chia puthak ilitum asata dia nang ne lo la pen ke hala so ke song long ili ki pukang tunga bang ke la lo hala tum ke chok chia putha ka bang ke ili tum non ki thur mi ri soi janga tum si ka pakeng du nang ji phan ar pudul la pen ke la so akangkir hut ka dogo beta support pen la pen ke la so kangkira long town committee election do bom along peaceful pen hala so kangkira long ka support dunia pasi ni hin pen chuning ripon pardon